Tangkas do diida hami amangboru, lumobi ma dipatupa hamu di simanjujung ni laenami dison songon na marisihon eme. Eme sitambatua ma inna parlinggoman ni siborok. Amanta Debata do na martua, sude ma hita diparorot. Laos adong do dipatupa hamu dison hariara. Hariara ma inna bonana, hariara bulungna. Gabe ma antong amana, mangihut ma antong nang boru. Adong do dipatupa di hamu dison sanggar. Asa sanggar ma inna amporik, tu lubang ma satua. Sinur ma antong pinahanmuna, lujuluju ma nang angka pangomoan dapotmuna, lumobi ma pinompar ni laenami. Adong do dison silunjuang. Asa dohononnami ma, lomak ma inna silunjuang, lomak so nibaboan. Gabe ma hamu angka berenami, manang tu dia hamu mardalan, disi ma dapotmuna angka parsaulian. Adong do dison sihilap, lumobi ma tu ianakhon ni natuatua on berenami. Asa mangkilap ma inna sian na dao, manjou sian na jonok. Ro ma antong sirongkap ni tondi ni berenami. Sahat ma antong berengon ni omakmon, i ma ibotonami haduan. Jadi laos adong do dison ompuompu na manandahon naung marpahompu laenami dison. Asa andor hadungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nang saur matua ma ho ibotongku, paihutihut pahompu sian ianakhonmon, sahat ma antong tu na marnini marnono. I ma tangiangnami, lumobi ma tu ho ibotongku, suang songon i nang angka pinomparmon. Jadi molo tung songon i pe na boi dihatahon hami, naung dipatupa hamu songon raja ni duhutduhut. Jadi nuaeng naeng pangidoannami ma gondang hasahatan, lengkon ma tu hami partingkian.